الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وقال رضي الله عنه الأوقات التي تحرم فيها الصلاة وبعضهم يعبر بالأوقات التي تكره فيها الصلاة أي تكره كراهة التحريم. Sebahagian daripada ulama kita, beliau semua mengibaratkan, menjelaskan tentang ada beberapa waktu yang dimana di waktu-waktu itu tukrahu fiha as-salah, dimakruhkan sembahyang. Karena beberapa waktu itu adalah waktu yang sebahagian daripadanya adalah waktu perpindahan antara satu waktu solat kepada waktu solat yang lain. Artinya di waktu itu waktu keraguan-raguan apakah masih dalam waktu solat sebelumnya atau sudah masuk kepada waktu solat yang akan datangnya. Al-awqatul lati tahrumu fiha as-salah ay tukrahu karahat at-tahrim. Beberapa waktu tersebut adalah salasatun mu'allaqatun bizzaman wa isnani muta'alliqani bil fi'li. Tiga diantaranya dimakruhkan lantaran waktunya, dan dua diantaranya dimakruhkan sesudah ada ibadah yang kita kerjakan sebelumnya. Yang pertama adalah minat tulu'i syamsi hatta tartafi'a qadra rumhin fi ra'yil 'ainil mujarradah ay ma yusawi sittata 'ashara daqiqah. Yang pertama, dimakruhkan sembahyang mulai daripada mula terbit matahari hatta tartafi'a qadra rumhin, sampai matahari itu benar-benar timbul, bahkan sangat nampak sehingga terangkatnya sekadar seujung tombak fi ra'il 'ainil mujarradah, dalam pandangan mata nang kada harus memakai alat. Lainnya kalau misalkan kita melihat hilal biasanya dibantu lawan alat, namun ini kada usah. Kelihatan bahwa matahari itu timbul dan nampak qadra rumhin, sekadar seujung tombak di atas ufuk. Ay ma yusawi sittata 'ashara daqiqah. Artinya amun imbah timbul matahari lewatakan sekitar 16 menit. Nah, ayo sudah sembahyang. Jadi pang waktu nang sebelumnya itu pang
mulai limbah sembahyang subuh sampai terangkat matahari, apa nang kita disuruhakan di sana? Lebih disuruhakan kita membaca wirid atau membaca zikir atau membaca amaliyah nang lain. Lebih disuruhakan itu. Di kada usah sembahyang pada waktu itu, apalagi nang digawi sembahyang sunnah. Ada nang memadahkan boleh mengerjakan sembahyang asal sembahyang qadaan, sembahyang membayar daripada salat nang tertinggal. Cuman sebahagian ulama nang lain lebih menyuruhkan kita untuk membaca wirid, membaca amaliyah nang lain, berzikir atau apalah itu selain daripada salat. Nang kedua, minal istiwa'i syamsi hatta tazula wa muddatuhu qasiratun jiddan fayahrumu ay yukrahu karahat at-tahrim iqa'u as-salatu fiha. Nang kedua, minal istiwa'i syamsi hatta tazula, mulai daripada matahari tepat di atas langit, maksudnya tepat di pertengahan langit, di atas bumbunan jar kita. Hatta tazula, sampai matahari itu tagalincir sedikit, mereng sedikit. Wa muddatuhu qasiratun jiddan, dan masanya gelincir matahari itu satu mat benar, hanya mungkin berkisar beberapa menit, kada sampai kira-kira mun 10 menit, paling 5 menit lah. Jaka pari bahasa sembahyang bebayanya juga sampat pada waktu itu, amun dipaksa sembahyang juga. Jadi hakon menunggui satu mat. Wa muddatuhu qasiratun jiddan, satu mat benar masanya. Fayahrumu ayyukrahu karahatat tahrim, dimakruhkan, bahkan kemakruhannya sangat sampai kepada membawa kepada perkara nang haram, kepada martabat nang haram. Iqa'us salati fiha, mengerjakan sembahyang di waktu tersebut, karena waktu itu adalah waktu keraguan-raguan, apakah sudah sampai atau masih belum sampai lagi waktu zuhur. Ragu-ragu lagi di waktu itu, pas di atas bumbunan ujar orang dahulu itu, nah matahari itu. Nah, jadi karena itu waktu nang ragu-ragu di waktu itu, maka janganlah mengerjakan salat. Imbah gelincirakan matahari paling menunggu 5 menit sampai yang sudah pasti waktu zuhur. Pas benar waktu di atas langit, di atas pertengahan langit, maka hendaklah gelincirakan sedikit supaya kita yakin bahwasanya waktu tersebut telah sampai waktu zuhur. Silahkan kerjakan salat zuhur, menghindari keraguan-raguan dalam satu pendapat. Dan ada pendapat lain bahwasanya pada waktu itu bi antu qada fiha an-nar, bahwa dilikit di waktu istiwa itu api neraka. Ada yang memadahkan nangka itu, dan sesudahnya hendaklah kita berlindung kepada Allah daripada siksa api neraka tersebut dengan mengerjakan salatul zuhur. Itu ada satu pendapat yang memadahkan nangka itu. Jadi sewaktu istiwa tersebut kita kada diberiakan dahulu sembahyang, imbah gelincir sedikit, nah hanya kita disuruh. Ada juga yang beralasan karena pada waktu itu adalah waktu keraguan-raguan, sampaikah sudah waktu zuhur atau belum.
Nah, sekiranya kita masih ragu, maka limpua akan sedikit, bahkan kada sampai 5 menit kita malimpua akan nangintah. Seandainya mengarasi juga sembahyang di waktu nintu pulang, mengarasi akan keyakinan, iya kada cukup juga gesan 4 rakaat sembahyang ya talimpua juga cagarnya. Ya kalau baik menunggu akan sedikit, nyata bertambah keyakinan kita. Sama nang kaya itu teh, orang membulikakan nang kaya misalkan nang kaya puasa tadi, nah, sama nang kaya itu juga mau umpatin nang berdahulu puasa cuman ragu-ragu juga. Ya lah, bahasa ragu-ragu tuh nang kaya apa naul memadahkan ragu-ragu tuh, nang ngaran ragu-ragu tuh artinya kisah kita ini masih lagi Pak betakun-takun tentang pendapat orang lain, kapan terjadinya, kapan sampainya tuh ragu-ragu ngarannya. Misalkan kita betakun ada hari raya ya nang kaya tahun nang hanyar nang ini lah antara Jumat lawan Sabtu, itu ragu-ragu lah kita. Nah, bahasa ragu-ragu tuh kita nih betakun ketujuh betakun masih ini kapan juga hari raya nih, Jumat ke Sabtu, itu ragu-ragu tuh ngarannya sudah. Nah, kena pulang bertamuan lawan kawan nang lain, kapan juga kira aja hari raya nih, Jumat ke Sabtu. 10 kali bertemu lawan kawan, 10 kali bertakun. Iya kalau ini Jumat ke Sabtu kah? Intinya tuh ragu-ragu ngarannya. Amun misalkan kita memadahakan yakin, hendak mau umpatin nang Jumat, dusah baca takunan lagi. Aku bahari raya hari Jumat dah cukup. Atau misalkan asa ragu-ragu juga kada usah, langsung aja hari Sabtu dah bahari raya cukup. Nah, itu amun kita memang kada ada berisi pengetahuan tentang bagaimana memperhitungkan baik itu hisab ataupun ilmu tentang tata cara ru'yah. Nah, amun kita kada tahu, ya kalau umpati aja nang dimana sudah ditentuakan dah, sudah ditentuakan dah, pemerintah menentuakan hari Sabtu, jalan hari Sabtu sudah. Silahkan hendak hari Jumat boleh, cuman jangan ragu-ragu. Aku aja yakin aja, cuman jangan betakun bang behimahimat. Amun betakun behimahimat itu seakan-akan iya kalau lawan orang nang beisi pendapat hari Jumat aja seakan-akan kita masih kada yakin lagi. Iyalah. Nah, kayak itu. Jadi mun hendak kada usah. Oh Jumat dah bis cerita. Ranai aja lagi sudah. Aduh saya betakun lagi orang hendak hari raya hari Sabtu kah? Hendak hari raya hari Jumat kah? Terserah aja. Hendak hari raya hari Kamis kah? Berarti harap lagi. Ya kalau nah, ya kalau bisa berdahulu lagi membalap ngarangnya itu. Nah, hendak hari raya hari Minggu, berarti ujar kita tuh asa sayang benar kehilangan bulan Ramadan, maka bisa membunuh sih sampai 31 hari. Nah, ya Allah, asa sayang dia kehilangan. Nah, kisahnya asa merasa kada cukup aja lagi apa Ramadan 30 ya Allah nambahi sehari lagi berharap tak. Nah, ya kalau bisa melebihi ketentuannya. Nah kayak itu aja. Jadi terumusnya lah kalau artinya mudah-mudahan kita sehat walafiat tahun kaina. Nah bertamuan lawan Ramadan, bertamuan nang kayak itu pulang belain hari rayanya. Nah, Jumat lawan Sabtu atau hari napa intinya belain. Ada nang tadahulu, ya kalau pasti ada nang tadudi berarti ya kalah. Nah kayak itu aja. Amun yakin kada usah lagi bertakunan sudah. Ada usah lagi artinya kapan juga aja hari raya ini kada usah. Sudah mun kita yakin dalam satu pendapat kompati ranai dah habis tuh ngaran yakin. Mun kita masih bertakun berarti kita kada yakin lagi lawan nang kita umpati. Kalau yang kita tahu umpati nang tadahulu, amun tahu umpati nang sudah 30 itu yakin kada yakin pasti sudah. Nah, masalahnya kada mungkin lebihan 31 itu aja lagi. Dah. Jadi janganlah kita mengerjakan sesuatu pada masa
nang kita ragu-ragu di sana. Wal istiwa'u an takuna syamsu fi wastis sama. Nang dipadahkan dengan kalimat istiwa, kejelasannya adalah bahwa matahari itu tepat di pertengahan langit, nang itu ngarannya istiwa. Dan waktunya istiwa itu paling kurang lebih sekitar 5 menit kada sampai 10 menit waktu istiwa nang itu. Jaka paribahasa maliwatakan waktu istiwa itu, ya kalau kita bauduh aja gini sudah limpua dah waktunya. 1 mat benar kasiratun jiddan. Wazawalu mailu syamsi inda wastis sama, nang ditunggu yakni waktu zawal. Zawal itu maksudnya matahari bergeser sedikit daripada letaknya nang asalnya di pertengahan langit, bergeser sedikit. Nah, menunggu akan gesernya itu aja. Kayak itu. Dah. Kemudian yang ketiga, dimakruhkan salat di waktu tersebut minal isfirari hatta taghrubah, ay idza isfarratus syamsu fawqa nahwi ru'usil jibalil 'aliyah. yakni naba minal isfirari hatta taghruba, mulai daripada sisa, bercak kuning di atas ufuk atau di atas permukaan gunung, hatta taghruba, sampai kepada benar-benar tenggelam cahaya matahari itu, benar-benar tenggelam. Ay idza isfarratis syamsu fawqa nahwi ru'usil jibalil 'aliyah, artinya apabila matahari itu mulai tenggelam fawqa nahwi ru'usil jibal, di atas permukaan gunung nang paling tinggi. Nah, di situ kita jangan sembahyang lagi. Sudah asar, kada hawa lagi kita sembahyang, hukumnya haram, karena waktu itu adalah waktu keraguan antara waktu habisnya waktu asar hingga bermulanya waktu maghrib. Jadi jangan sembahyang dahulu, sembahyang asarnya jangan, karena itu sudah hampir waktu maghrib. Sembahyang maghribnya jangan, karena dikhawatirkan belum sampai lagi waktunya. Jakanya bujur tinggalam sudah matahari tadi, maka itu dikatakan sudah sampai waktu maghrib. Nah, seandainya masih terangkat matahari daripada permukaan ufuk, permukaan gunung, maka itu masih waktu asar. Nang ini kada sapalih matahari tinggalam, sapalih mataharinya masih timbul lagi. Artinya tinggalamnya kada banyak, timbulnya masih ada sisanya. Ini kada bagus. Yo na mahala-hala ta. Ya kalau mahala-hala, tabuatnya mahala-hala, ya kalau sisanya mahala-hala. Itu kada boleh. Nang apa aja na mahala-hala itu kada nyaman. Mun sa takoreheng berarti paham. Ya Allah, mahala-hala itu. Mangkal jerurang dak. Ya Allah. Dipadahkan nyaman kada, dipadahkan kada nyaman kada juga. Nah, itu secara basalah sudah. Jadi dasar kada bagus. Nang maangka-angka atau kada baik. Nah, walaupun dipadahkan khairul umuri awsatuha, sebaik-baik perkara itu nang di pertengahan, cuman bukan berarti maangka nang kayak tadi tak. Nah, ya Allah, tawareh. Mentawarehing berarti paham aja sudah tujuan pikiran atau kemana. Mengerti ya Allah. Berarti kan usah dijelaskan lagi, sudah mengerti itu. Hatta taghruba, sampai kepada bujur-bujur tinggalan. Nah, amun bujur tinggalan itu berarti mau jadi. Nah, artinya mau jadi sembahyang maghrib kayak itu nah.
Nah, ya kalau nah namun misalkan kada tinggalan tuh ya kalau bakurinah berarti masih waktu asar lagi. Nah cuman mun artinya sapalih ya kalau di antara bulatan matahari itu ada sapalih nang artinya nang tenggelam, ada masih bersisa lagi nang itu nang kada bagus. Jangan sembahyang pada waktu itu. Hukumnya apa? Makruh, karahatil haram, dipadahkan makruh, bahkan artinya membawa kepada haram. Dah gitu. Al-waqtanil akhirani muta'alliqani bil fi'li. Waktu nang kedua, waktu nang dua nang terakhir itu dimakruhkan sesudah mengerjakan ibadah sebelumnya. Yang pertama, ba'da salatis subhi hatta tatlu'a syamsu. Nah, imbah sembahyang subuh dimakruhkan sembahyang kecuali sampai bujur-bujur terbit matahari. Imbah sembahyang subuh toh jangan lagi dahulu sembahyang ya kalau hatta tatlu'a syamsu, sampai bujur-bujur terbit matahari. Yang kedua, ba'da fi'lis salatil asri hatta taghruba syamsu. Sesudah mengerja sembahyang asar sampai benar-benar tenggelam matahari, hanya boleh mengerjakan salat lagi, yakni salat maghrib. Nah, sembahyang sunnah jangan digawi di waktu-waktu tersebut. Lebih baik kita ya, banyak guru-guru menyuruhkan lebih baik kita beramal. Dalam artian beramal itu membaca Al-Quran kah, membaca wirid kah, membaca zikir kah, membaca salawat kah, ataupun yang lainnya selain daripada sembahyang, kecuali nang sembahyang tersebut adalah sembahyang nang dikerjakan karena ada sebab. Misalkan nang apa? Salatu sunnatil wudu, sembahyang sunnat wudu, lantaran kita imbah baudu disunnatkan sembahyang 2 rakaat. Nah, silakan kada apa-apa imbah wudu. Nah, karena dengan sebab berwudu disunnahkan sembahyang 2 rakaat. Atau apa lagi? Salatu tahiyatil masjid, sembahyang dikala kita mula-mula masuk ke dalam masjid, disuruhkan kita sembahyang lantaran menghormati tempat yang kita masuki tersebut. Nah, ayo kita masuki misalkan orang sembahyang asar, sudah kita hanyar datang ya kalau atau misalkan kita sudah imbah sembahyang asar di rumah ya kalau nang apakah nang kita cari ke masjid, masuk kita ke masjid misalkan kayak itu misal masuk ke masjid, ayo cuman aneh yupang ya Allah sembahyang asarnya di rumah, kenapa makamahnya berjalan ke masjid cak sekali hitungannya. Ya Allah sembahyang ke masjid papabun ke masjid juga, misal kayak itu. Atau misalkan nangka ini juga takribnya nang kayak apa, imbah kita sembahyang di masjid ya kalau imbah sembahyang dah keluar kita satu mat nang apakah di luar mbah tuh masuk pulang ke dalam masjid. Nah maka itu masih disunatakan pulang toh, disunatakan pulang sembahyang tahiyatul masjid non tadi, maka silahkan sembahyang pulang 2 rakaat lantaran apa, kembalinya kita masuk ke dalam masjid boleh. Haram saja lantaran apanya, makruh saja lantaran artinya sudah sembahyang asar kada, karena apa, karena ada salatu zatis sabab, artinya sembahyang yang kita kerjakan lantaran ada sebab, bukan nafilatul mutlak, bukan sembahyang sunnah nang kada napa-napa karena sebab napa-napa, hendak sembahyang sunnah aja nafilatul zatis sabab. Nah kayak itu tah sama nang kayak sembahyang ujar kita sesudah sembahyang subuh, ba'da fi'li salati subhi hatta tatlu'a syamsu, sesudah mengerjakan sembahyang subuh sampai kepada terbenam matahari
nangka itu kecuali napa salat zati sabab tadi, artinya sembahyang nang dikerjakan karena ada sebab. Nah, selain daripada itu napa sunnatul fajar, sembahyang sunnat fajar. Nah, karena ada nang meriwayatkan bahwasanya Imam Syafi'i radhiyallahu an beliau pernah mengqadha sembahyang sunnat fajar nang sejatinya sembahyang itu dikerjakan sebelum sembahyang subuh. Nah, cuman lantaran mepetnya waktu subuh tersebut, maka sidin sembahyang subuh dan limbah tuntong sembahyang subuh sidin mengqadha sembahyang sunnatul fajar tadi. Nah, itu salah seorang murid sidin bertakon, wahai imam, kenapa makabian sembahyang 2 rakaat limbah sembahyang subuh? Maka pada waktu itu dimakruhkan sembahyang. Ujar sidin, aku mengqadha sembahyang sunat fajar lantaran aku sangat sayang tertinggal sembahyang tersebut, mengingat bahwasanya hadis Nabi Muhammad SAW menyatakan raq'atil fajar khairum minad dunya wa ma fiha, 2 rakaat sembahyang sebelum sembahyang 2 rakaat sembahyang 2 rakaat sebelum sembahyang subuh, ya Allah nang dinamakan dengan sunnatul fajar itu khairum minad dunya wa ma fiha, itu lebih baik, ya Allah lebih mulia, lebih pantas kepada kita daripada dunia aja dan segala isinya. Artinya 2 rakaat sembahyang sunnah fajar nang kita amalkan di setiap harinya akan membuat hati kita itu terkaya daripada segala dunia dan hanya berhajat dengan si pemilik dunia, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian as-salatul lati tahrumu fi hadhihi al-awqatil khamsah naw'ani wallahu alam bis-shawab. Al-Fatihah. Amin ya Allah rabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassallu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zina alhamdulillah wa na'udzu bika min hali ahli an-nar. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa nashrihi bi jami' rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.